Tere, mina olen Terje Talv. Kas meil lindistatakse või on ülekanne ka? No, on ka arvavatega peaks olema. Nii, ja mina olen Eesti Tuuleenergia Assotsiatsioon. Olete kindlasti juba kuulnud palju erinevaid põnevaid ametinimetusi ja organisatsioone. Ja ma ei hakka teid väga palju sellega vaevama. Räägin teile sellest, kes olen mina, kuidas ma hakkasin tuulega tegelema. Räägin teile sellest, mis asi on tuul. Siis sellest, kuidas sellest tuulest, mis õues puhus saab see elekter, mis hoiab meie lambid põlemas. Siis me räägime sellest, kui suur on tuulik, kui suured on tuulegeneraatorid. Räägime sellest, mis on Eestis ja räägime natukene ka vesinikust. Ja mina olen Terje, olen 43 aastat vana, mul on 2 last. Minu vanem tütar on Desiree, ta on 22, lõpetas juba ülikooli. Ja mul on päris suur tütar. Ja siis mul on poeg, kes on 15, kes on umbes nii pikk. Et tema on meil täna kodus. Olen ma hariduselt Tartu Ülikool ja kommunikatsioonijuhtimise magister, ehk siis energeetika ja erialast haridust mul ei ole. Aga tegelen sellega ja olen olnud siis suurtes ettevõtetes Omnivas, mis tol hetkel oli Eesti Post. TalTechis olen töötanud selles samas majas, kus me täna siin oleme. Olin 5 aastat selle maja kommunikatsioonijuht. Tunnen ennast väga koduselt, siin mul on nii hea rõõm näha, et nii palju lapsi on tulnud laagrisse. Ja töötasin Rahvusraamatukogus ja nüüd juhin Eesti Tuuleenergia Assotsiatsiooni. Tuuleenergia Assotsiatsioonis on palju liikmeid, ma esindan neid, aga ma olen ainus inimene, kes seal töötab. Nii et tavaliselt tööpäeval ma tõusen hommikul üles, võtan tassi kohvi, lähen istun oma elutoas arvuti taha ja hakkan tööle. Ma olen seal täiesti üksi. Sellega seoses üks vahva lugu, et ma tegin oma silmale haiget teisipäeval kogemata. Mingi asi lendas mulle silma. Ja ma olen üksi oma kontoris, kodukontoris ja ma isegi ei teadnud, kuidas ma välja näen. Siis ma läksin kohalikku poodi ja siis väiksed lapsed umbes teie vanused hakkasid mind kartma, sest mu silm oli täiesti punaseks läinud päeva peale. See ei olnud tahtlik. Nii et kui minu silma vaatamine on teile keeruline, siis te võite vaadata ekraani. Nii, aga räägime sellest, mis asi on tuul. See trikk tuleb paremini välja siis, kui õues on külm. Aga täna meil ei ole külma ilma kuskilt võtta. Üliklassis. Suitsuandurid ei tööta. Ei, see ei pane suitsuandureid tööle, ma ainult korraks paneme. Nii. Tegid nalja. Väga hea. Naljad mulle meeldivad. Ma proovin, kas see trikk töötab. See ei ole trikk, see on füüsika. See kustub tuulega. Ei, ta ei kustu ära. Nii. Võib-olla saate seda kodus paremini järgi proovida. Panen selle siia, te ei tee sulle liiga. Et tuul on looduslikel põhjustel maapinnas horisontaalsed, ehk siis sedapidi liikuv õhk. Ja tuulel on siis miks tuul liigub, on sellepärast, et õhul on erinevad rõhud, on madalam rõhk ja kõrgem rõhk. Ja kõrgema rõhuga alalt liigub tuul alati madalama rõhuga alale. Ja see tuleb sellest, et on füüsikaseadus, on termodünaamika teine seadus, mis ütleb, et soojus ei saa iseenesest üle kanduda külmemalt kehal soojemale kehale. Täna on väljas tuul ja soe, ehk mu trikk ei tule väga välja, kui künal kustus. Aga muidu on nii, et kui te lähete koju ja väljas on natukene külmem kui täna ja te panete küünla põlema, kui te tõstate küünla üles akna juurde, siis küünlaleek liigub välja ja kui te panete küünla alla, siis küünlaleek liigub sissepoole. Ehk siis, kui te teete kodus oma akna lahti, siis soe õhk läheb alati ära ja külm õhk tuleb alati asemele. Ehk siis tuul on alati olemas, sellepärast, et kui õhurõhud on erinevad, siis õhk liigub. Ja siis
ma arvan, et kui küünal ei tulnud välja, aga proovime järgmist asja, et kes tahab mul... Väga tore, nii nunnu. Kes tahab mul päike olla? Sina oled meil päike. Ja siin mul oleks tarvis maad ka. Võtame tüdruku maaks. Okei, meil on kuud ka vaja. Mina. Sina oled kuu. Maa, kuu ja päike palun siia. Teised võivad tulla ka vaatamist ja saada paremini aru. Nii. Kus päike on? Päike on keskel. Sina oled päike. Kas sina liigud? Ei. Sina ei liigu, okei. Ja sina oled... Maa. Sina oled maa. Kas maa liigub? Jah. Kuidas maa liigub ümber päikse? Nagu vaikselt. Ja siis, kui aasta lõpeb, siis hakkab teistpidi liikuma. Ja ta liigub sama pidi, aga okei. Ja siis maa teeb niimoodi ka, eks ju? Jah. Nii, väga hea. Sina seisad ikka paiga, sul on hea töö. Ja sina oled kuu. Kuidas kuu liigub? Ümber maa. No sina siis liigud ümber maa. No mine maale järgi. Võtagi õigeline. Nii. Ja kui te nüüd vaatate, siis sina oled see, kes annab sooja. Sina õhkad sooja välja. Imelik. Ja siis, ja siis, kui me vaatame maad, siis maa üks külg on alati päikese poole, on ju? Ja mis veel olulisem, tema teine külg on alati päiksest eemal, ehk siis teine külg ei saa soojust. Ehk siis maa peal on nii, et mingisugune koht saab alati energiat ja soojust ja mingisugune koht ei saa kunagi soojust. Mis tähendab seda, et seal tekivad erinevad temperatuurid, mis tähendab seda, et õhk hakkab liikuma. Aitäh, maa, kuu, päike! Mis tähendab seda, et kuniks meil on päike, kuniks meil on maa ja päike või see maa keerleb ümber päikese, nii kaua on meil tuul. Seda olukorda, et tuult ei ole võimalik luua. Tuul ei saa ära kaduda. Tuul saab vaibuda ja tulla mõne aja pärast tagasi, aga tuul on alati olemas. Ehk kuskil on alati tuul, sellepärast, et kuskil on päike, kuskil on maa varjukülg, kuskil on soojem, kuskil on külmem ja füüsika lükkab selle õhu liikuma. Nii, see tähendab seda, et tuul ei ole fossiilne, ehk ta ei ole nafta, ta ei ole gaas, mis tuleb maa seest, ta isegi ei ole taastuv näiteks nagu biomass, nagu puud, mis õues kasvavad. Ta lihtsalt on. Et tuul on ja ta on ka siis, kui inimesi ei ole. Ehk siis tuul oli maakera peal väga palju aega enam seda, kui inimesed tekkisid. Ja tõenäoliselt on ka siis, kui me kõik oleme ammu läinud. Ehk siis tuul on stiihia, siis tuul on meist märkimisväärselt suurem ja tugevam. Kas teil on vahepeal küsimusi tekkinud? Nii. Nüüd me räägime sellest, et kuidas tuulest sai energia. Ja see algas sellest pihta, et 13. sajandil Euroopas toimus tööstusrevolutsioon. Ja kui ennem oli nii, et kujutage ette, mõelge Rocca al Mare selle talu muuseumi peale või selle Vabaõhu muuseumi peale, jah. Mõelge nende talude peale, mis seal õues on. Ja see oli niimoodi, et sul oli nii palju jõudu, kui sul oli inimesi ja loomi. Ehk kui sul oli hobune, siis ta sai künda. Kui sul oli laps, siis ta sai karjas käia. Kui sul oli mees, siis ta sai mingisugust tööd teha. Sul oli nii palju nagu ressurssi, kui palju sul oli inimesi ja loomi. Aga sa pidid neile süüa andma ja nendest hoolitsema ja riideid neile selga andma. Ehk siis oli väga palju energiat, mis kulus selleks, et seda majapidamist töös hoida. Ja siis leiutati tuulikud, ehk siis tuul, mis puhub nägunii, olemata sellest, kas meie oleme siin või ei ole. Nad panid sinna vahele tuuliku ja see üks tuulik tegi ära 30 hobuse töö. Kujutage ette, et sul on nagu farm 30 hobusega ja siis teine osa on see, et sul on lihtsalt üks tuulik. No, tuulikule tuleb teda parandada ja võib-olla natuke õli panna, aga põhimõtteliselt süüa ta ei küsi. Riideid ta ka ei küsi. Koheldav. Ei, tuulikud ei küsi, süüa ei küsi. Ja siis, kas te teate, mis see on? Keeakivi. Ja, et sellega siis jahvatati jahu ja selleks oli tarvis inimesi, kes seda jahvataksid, aga siis tuli tuulikud
ja tuul jahvatas jahu. Ja siis alustatigi sellest, et tuule kasutati kõigepealt jahu jahvatamiseks, hiljem ka paberi tootmiseks ja purjelaevad ehk siis kogu maailma avastamine. Columbus, Ameerika, kõik muud asjad tulid ka otseselt sellest, et inimesed õppisid tuult kasutama. See on nüüd tuuleveski, selline nagu Vabaõhumuuseumis või kuskil, ei tea, Muhus on ja võib-olla kuskil. Kas keegi on näinud niisugust vanamuudset tuulikut? Ja seal Vabaõhus on. Ja mujal ka. Mulle meeldib väga see, et tehnoloogia on sama. Siin on see suur tuule osa, kus on tiivad ja siis need tiivad ajavad ringi seda suurt hammasratast, mis paneb tööle väiksed hammasrattad ja sellega jahvatatakse jahu. Ehk siis tehnoloogia on hästi lihtne. Ja nüüd mõned sajad aastad hiljem on tehnoloogia täpselt samamoodi, et nüüd on ta niisuguse suure valge posti otsas, seal üleval on kondal või rootor, kuidas me seda nimetame, ta küljes on labad. Labad käivad ringi, nad lükkavad tööle esimese hammasratta, kes annab energia teisele hammasratta, peab tööle teise hammasratta ja siin on elektrimagnetid, millega siis tehakse elektrit. Ehk siis maailmas on väga palju asjad, väga palju arenenud, aga see viis, kuidas me tuulest energiat saame, on iseenesest täpselt seesama. Et ma võtsin kaasa ühe tuuliku, see on meretuuliku mudel, ehk neid pannakse tulevikus merre, et ta näeb välja selline, võib-olla seda lasete ringi käima, teistele ka näidata. Ja mis sellega on see, et kuidas seda tuulikut pidurdatakse, kui tuul läheb väga suureks, siis see on tuuliku puhkeasend, näeb välja selline, ja siis need labad keeravad iseennast nagu tuulest välja ja siis ta jääb vaikselt seisma. Ja siis, kui tuule kiirus on hea, et elektrit toota, siis ta keerab ennast uuesti tuule poole ja siis need... Selle käima jätavad kiireks? Küsi uuesti. See on pigem vastus, aga kui sa jätad selle tööle, siis teeb lahvata. Nad väga suure tuulega ei saa töötada, ehk siis... Aga muidu nad töötavad ikkagi kogu aeg põhimõtteliselt ja neil ei ole ööl ja päeval, ei ole vahet. Ja siis, kui tuul puhub, siis see kondel siin peal või see rootor, see väikene osa, see saab ennast liigutada, siin all on suur hammasratas ja siis ta keerab ennast, otsib tuule suuna ülesse ja hakkab sellest suunast tööle, kus tuul talle tuleb ja samas ta saab siis keerata oma tiivikuid ka. Et ma ei tea, kas te olete, kui palju teist on maismaal Eestis tuulikuid näinud? Olen. Liiga palju. Et tuulikud on üsna kõrged ja siis see on siin Oleviste kirik, see on siin samas Tallinnas. Baltimaade kõrgem kirik. Jah, et väidetavalt on Oleviste kirik Baltimaade kõige kõrgem kirik ja siis need uued tuulikud, mis kunagi pannakse küll merele, need on 2 sellist kirikut üksteise peale pandud. Peaaegu. Jah. Mis seal sees on? Ei teagi. Võtsin kaasa selle sama tuuliku, mille kohta siis on, et mis siin on. Et siin on siis, võib-olla on seda pidi lihtsam rääkida, kui ma alustan siit. Et siis on see esimene osa siin, mis keerleb. Ja siis siin on need labad, nagu ma ütlesin, neid labasid saab muuta siis tuule poole ja tuulest vastu. Siis see elekter läheb siia keskele, siia. Ja siis siin on generaator. Seal on ka stabilisaatorid ehk siis kõik pidurid ja asjad, mis on vajalikud tuuliku toimimiseks. Siin keskel selle koha peal on selline ava, kus sa saad selle luugi lahti teha ja siis sa põhimõtteliselt saad köiega sealt alla laskuda, kui sul vaja on.
oi. kui sa lähed tuuliku sisse, siis tuuliku, siin sees on lift. Sa paned ennast niimoodi traksidega kinni, sa paned liftis ka ennast traksidega kinni ja see lift sõidab üles 5 minutit. Tegelikult ainult. Ja siis, aga siis sa ei ole nagu nii, et kui sa liftiga üles lähed, et siis sa kohe nagu astud nagu tuppa ja sul on erinevad korrused, kus sa siis pead veel natukene ronima, aga põhimõtteliselt on. Mul on üks tuttav, kes töötab Vestases, on üks suur firma, mis teeb tuulikuid. Ja siis tema ütleb, et ta elab Taanis, Kopenhaagenis ja tema ütleb, et need tuuliku, see osa siin, et see on suurem kui tema esimene korter. Kui suur siis? See annab meil just väga palju infot. No kui sa mõtled selle peale, et 2 Oleviste kirikut üksteise peale on see suurus, et nad on nagu selline väiksemat sorti maja. Nagu suvilas suurem, ma ei oskagi öelda, millega ma seda võrdleksin. Kui sa saab köiega laskuda kuhu? Nagu täitsa alla? Jaa, maapinnale saad laskuda siit. Selle köie nimi on Milan, sa pead alati olema 2 köiega kinni ja siis sa saad sealt alla tulla. Me tegime ohutusharjutust ja see võttis 18 minutit, et köiega siit alla tulla. Aga see oli väiksem tuulik kui see, mis meil täna siin kaasas on. Nii. Aga läheme edasi. Tuulikut on Eestile vaja. Kas teil telefonid on kaasas? Kaasas. Ma arvan, et meie kasvatajad peavad nüüd appi tulema, sellepärast, et see käib vist teile natukene üle jõu. Aga proovime nii. Teeme nii, et see ülesanne on kasvatajatel, eks ju? Niimoodi pannakse meil proovi. No te võite ka proovida. Nüüd teie ka midagi teha. Üks tuulik on 11 megavatti. See tähendab seda, et kui ta töötaks kogu aeg, siis ta toodaks... Jah. Megavatt-tund. Jah, megavatt-tund, 11 megavatt-tundi. Tuulikud töötavad enamasti 40% ajast, ehk siis natuke alla poole ajast, kui nad olemas on. Ja siis ühes aastas on 360, vale number, vabandust, see ei ole 56, on 365 päeva, ühes päevas on 24 tundi. Ja siis tuulik töötab 40% ajast ja võimsus on 11 megavatti. Ehk siis, kui palju toodab üks tuulik elektrit? Kalkulaatorit ei kasuta. No, ma arvan, et ilma läheb väga keeruliseks. Meil on markerid kandnud siit tahvlil ja kirjutada kogu aeg. Keegi pane kalkulaatorisse paneta. Ja küsimus on selles, et see elekter kõik, mis siin ära tarbime Eestis, on 9 teravatt-tundi. Elekter jookseb siis nende suurused on kilovatid, mida teie vanemad teavad, mis on see, mis on teil kodutarbimine, siis suurem üksus on megavatid, ehk siis 1000 korda kilovatti, siis on gigavatid ja siis on teravatid. Ehk siis Eesti aastane tarbimine on 9 teravatt-tundi. Nii, kas te oskate öelda, et mitu tuulik... 8544. Megavatt-tundi. Ja, see oli megavatt-tundi, aga mitu tuulikut oleks meil vaja, et ära täita 9 teravatt-tundi, ehk siis 9000 gigavatt-tundi. Täpselt sama reaktsioon. Okei, ma arvan, et... 14 miljonit. 9350 äkki. Ja, aga mis te arvate, mitu tuulikut meile vaja, mitu sellist tuulikut meile vaja oleks?
et Eesti elekter ära täita? palju? 20 ütlesid. 20 väike. 48. kaasas. See, kes saab kõige lähemale numbri, kõik võivad pakkuda, saab märkmiku. 8350. See oli sul tund, aga mitu neid Eesti aasta tarbimine on 9 teravatt-tundi. 48. Natuke rohkem, 50. veel rohkem. 52. No rohkem. 60. Nagu 85. 55. 72. 87. 100. 237. 237. Ma ütlesin kõige. Ei, ma ütlesin. 237. Sa võisid ette öelda, minna välja. Miks sa ette panid? See näitab nii palju, et... mis tähendab seda, et neid tuulikuid ei ole Eestis üldsegi nagu väga palju vaja, et paneme neid 300 tükki endale ära. Meil on aegade lõpuni elekter olemas. Mul nende aegade lõpuni. See ei ole Eestis, jah? Ei, see ei ole Eestis. Taanis või? See on Hollandis. Miks ta ei tööta? No Holland, siis ma saan aru, kui see on Holland. Üks asi nendel maast on juba vee all. Holland on niimoodi vist toimub või? Ja, et Kas need mingi... see konkreetne video on minu tehtud, tegin selle 2 kuud tagasi Hollandis. Et samasugused tuulikud, nagu meil siin on siis pandud vee sisse. Eestis ei ole veel ühtegi tuulikut meres. Aga näiteks teile ühte videot veel. Ja. Nad lähevad tõesti siis paadiga ja sinna tuulikute juurde ja näevad ennast. Jah, paadiga. Paluvad laevad ja neid üles. Äkki mul oli õigus? Tulevikus siis hakatakse Eestisse panema ja esimesed tuulikud peaksid valmis olema aastal 28. Meil pannakse üles sellist laeva, mida nimetatakse jet-tippideks. Ja see on see jet-tippide üles niimoodi hästi suur laev. Ja ta läheb kuhu suhelda, siis ta läheb merre, hakkab need jalad põhja, merepõhja. Läheb veekanna ja tõstab laeva kõne üles ja siis tekib selline alus, kus pealt on need tuulikud ehitama ja hullandavad. Siin on näha, kuidas selline suurt maatuulikut maalitakse, et see katusehüvitatud ära. Ja siis on hakkavad seal sealt midagi ära vahetama, aga alused, et mis suurem on asjad, nii et inimesed on väiksed kohased seal. See on 24/7 saab või? Aga suur mootor. See on 20 megavatti. Ja, et see video oli pärit Van Noordilt. Van Noord on ka selle Walney Extension offshore wind farm. harjama hakkasid. Tuulefoorum. On ka selle teie laagri üks toetajatest ja Van Noord on tõenäoliselt see ettevõte, kes esimesena siis tuleb Eestis ja hakkab neid laevu ehitama või nende laevadega ehitama. Siit on aru saada, kui suur on. Kui mõtleme, et kuskil on inimene, siis siuke pisikene täpp siin on see inimene. Kas teine pilt on lahe? Ja siis need on need jalad, mis lükatakse merepõhja. Nii et paari aasta pärast saab minna Saaremaale ja siis saab näha, kuidas see suur laev läheb välja. Ta pakib kõik oma need tuuliku osad siia peale, järjest
ja siis ta hakkab neid ehitama. Tavaliselt neid meretuulepargid. ja neid vundamente, neid kollaseid vundamente, neid hüütakse monopallideks ehk siis üks toru. Seal on suur haamer, mis nagu tüm, tahab nad merepõhja ja siis ja siis nad panevad sinna peale. Tavaliselt need osad on sellised jupid, need tõstetakse sinna peale, siis pannakse rootor ehk see kondel ja siis viimase osana pannakse külge laba. Siis nad ühendatakse võrku ja siis nad hakkavad tööle. Keegi küsis ennem või märkas seda, et kui kaua nad töötavad. Üks selline tuulik töötab 30 aastat ja siis tuleb temaga midagi teha, kas siia pannakse uus mootor sisse või siis pannakse nagu kas uus tuulik üldse või siis temaga tehakse midagi, et aga 30 aastat on tema tööiga. Ja siis nad seal mere peal vaikselt keerlevad. Aga kui see 30 aastat mööda saab, kas siis kogu see post tõstetakse välja või mis saab? Sellega nii, et sellega, mis on nagu mere pinna peal, sellega on lihtne, sa võtad selle ära, lõikad maha, lähed ära, on ju. Aga sellega, mis on mere pinna alla, sellega on natuke keerulisem. Ja see on sellepärast, et kui need monopallid või mis iganes vundamendid sinna mere sisse pannakse, siis sinna külge tekivad taimed, tekivad karbid. Kui seal on karbid, siis sinna tulevad kalad, kes neid karpe söövad ja neid taimi. Ja kui sinna tulevad kalad, siis pärast kalasid tulevad suuremad imetajad, kes söövad kalu. Ehk siis sellest tekib selline nagu kalade paradiis. Ja siis tegelikult ei tohi neid kalasid uuesti häirida, et siis on, täpselt ei tea, et siis tehakse nagu uued uuringud ja uued hinnangud, aga väga suure tõenäosusega neid ei võeta sealt ära. Et täiesti uskumatu, aga kaladele, hüljestele väga-väga meeldivad meretuulepargid. Neid ei segata seal, neil on seal piisavalt süüa ja see veealune osa neid nagu üldse ei sega. Et mõnikord räägitakse, et see tuulik nagu liigub, on ju. Need tuulikud ei liigu, seal all on väga hea ja rahulik olla neil. Ja kui siit alt läheb nagu kaabel, mis selle tuulikus selle elektri ära viib, siis see kaabel pannakse 1,5 meetri sügavusele merepõhja või siis selle pinna alla. Ma ei tea, kui pikad te olete, kas keegi teist on 1,50 pikk? Sina oled. No, kui sa nüüd püsti seisad, siis kõik saavad aru, et sina oled see merepõhi ja siis sinu jalgade all on see sügavus, kus pannakse merekaabel. Ehk siis see merekaabel ei sega loomi, linde, mitte kedagi. No lind ei olegi nii sügaval, kalu ja teisi. Ja, et selline on. Aga mul on küsimus. Miks see tuulik elab täpselt 30 aastat? See on hinnanguline eluiga. Esimesed meretuulikud pandi Taani üles aastal 1991 ja need ikka veel töötavad rahulikult. Lihtsalt, kui sa ostad uue auto, suledes ka mingisugune eeldatav eluiga, sellepärast on see 30 antud neile kaasa. Nad hakkavad tööle siis, kui väljas on 3 meetrit sekundis tuult. Ja kui teie lähete õue ja väljas on 3 meetrit sekundis tuult, siis te peaaegu ei tunne seda, see on nagu nii vaikne. Ja kuna see tuulik on, see labade osa on nii kõrgel, siis seal on alati nagu ühtlane tuul, eriti Eesti oludes. Nii et kui see vana jumal kunagised Eestimaad lõi, siis ta ikkagi nagu mõtles meie peale. Meil läks aega, et aru saada, aga meil on tegelikult nagu enda ressurss olemas, enda vara, millega siin tegeleda. Mul on küsimus, kui see peamine osa ära võetakse, siis kui sügaval see alumine osa on, kas see või lõpuks hakata laevaliiklus segama, kui meil terve meri neid nagu poolikuid tuuleparke täis ja sa nagu ei saa kuskil enam sõita pole ruumi? Ei, tuuleparkidel on siis, merepõhi kuulub alati riigile ja riik annab välja siis õiguse 50 aastaks tuuleparki ehitada ja ta valib välja alad, kus ei ole laevateid, kus ei ole kalu, kus ei ole linde, kus ei ole vanu laevavrakke, millel oleks arheoloogiline väärtus ja siis selle asja nimi on mereala planeering
ja siis sellega on välja valitud, ehk siis need alad, kus tuulikud on, kõik teavad, kus nad on ja nad ei ole nagu suvalistes kohtades meres. Et need on teada kohad ja teised saavad sellega arvestada. Aga ma arvan, et kas need alad otsa ei saa ühel hetkel ja siis me tahaks nagu vana asemele uut panna, aga seal ees ootab midagi? Ma arvan, et seda saab nagu uuesti kasutada. Et see on lihtsalt see ala, kus sa paned neid tuulikuid siis veel ja veel kord. Ja mida siis veel tehakse, on see, et on hõljuvad tuulepargid. Neil pannakse siis sellised nagu siuksed suured mahutid, pannakse 3 nurka ja siis keskele või ühte nurka pannakse tuulik ja siis see hoiab ennast tasakaalus. Siis need tuulikud ehitatakse sadamas valmis ja siis nad püstiselt sõidavad niimoodi laevasabas sinna õigesse kohta ja siis nad ankurdatakse sinna maha ja siis, kui nende aeg läbi saab, siis võetakse ankur üles ja tuuakse tuulik ära. Et selline tehnoloogia on ka olemas, selle nimi on floating. Puldiga. Põhimõtteliselt, jah. Ja miks ma täna siin sellest meretuulest nii palju räägin, on see, et need loovad väga palju töökohti, eriti Saaremaale ja Pärnumaale. Teist jääb natukene kaugele, aga see elekter, mis sealt tuleb, on keskmiselt 3 korda odavam kui see, mida me täna saame kasutada. Nad töötavad kogu aeg, nendel on väga suur töökindlus. Nagu ma juba rääkisin, siis kaladele väga meeldivad meretuulepargid. Meil ei ole siis fossiilse kütuse vajadus, ma räägin natuke hiljem ka vesinikust. Ja esimene tuulepark peaks Eestis valmis saama 28. 5 aasta pärast. Jaa, et selle tuuliku mudeli siis suurus on 14 megavatti. Tema rootor on 220 meetri kõrgusel. 222. Ja siis tema laba pikkus on 108 meetrit. Kas te olete lasteaias või koolis? Te olete koolis või lasteaias? Mina lähen 5. klassi. Sorry. Ma lähen 5. Mul on kodus nii suur poeg, et ma ei tea, kui vanad on teised lapsed. Sorry. Vabandust. Te jooksete 100 meetrit koolis, on ju? Vahel ikka. Et selle tuuliku laba pikkus on sama palju kui teie 100 meetri jooks. Minu meelest see on veidi alla meetri see laba siin. See on natukene vähendatud mudel. Ja siis see ala, mida siis see tuuliku labad läbivad, on 39 000 ruutmeetrit. Kui see on tuulik seal keelab, siis ta läbib 39 000 ruutmeetrit. Kas meil on veel küsimusi? Me teeks lõpus intervjuu ka, kui sobib. Kui esineja sobib. Jaa, ikka sobib. Aga põhimõtteliselt on nii, et kui me need tuulikud sinna merre paneme ja nad seal kogu aeg elektrit toodavad, siis mingisugusel hetkel, võib-olla sellel hetkel öösel, kui teie kõik magate, elektrit väga vaja ei ole, aga tuulikud ikka töötavad. Toodavad juurde. Jah. Aga kus sa paned siis selle elektri? Hoiule. Kuidas sa hoiustad elektrit? Ma ei tea, meie elektrijaamas. Elektrijaamas ei hoiustata elektrit. Elektrijaamas toodetakse süsinikku. Akupanga. Akupank on väga hea vastus. Ja üks vahva lahendus on vesinik. Et kui meie autod, kõik, millega te täna siia tulite, sõidavad naftast tehtud kütuse peal, siis tulevikus on sõita vesiniku pealt. Vesinikku saab teha keemilise reaktsiooniga. Põhimõtteliselt sa paned, see aasta ei tee vesinikku. Nendega ei tee. No tegin. Sina tegid vesinikku. Sina tead, kuidas vesinikku teha. Vesi, elekter, piu, olemas. Et kõik see üleliigne elekter võiks minna siis vesinikuks, mis tähendab seda, et siin on vesi, sinna sisse suunatakse elekter, ühele poole läheb hapnik ja teisele poole läheb vesinik, ehk siis vesi on H2O, vesinik ja hapnik. Ja siis sa saad need ära eraldada. Ja see tähendab seda, et selle tuuliku, mis sul töötab siis ka, kui sul inimesed ei vaja elektrit, siis selle asja nimi on elektrisaator, lükkad selle elektri sinna ja siis tekib sinna vesinik.
ja vesinikul on iseenesest nagu hästi palju kasutusalasid. Mina olen näinud maju, mida köetakse elektriga ja mina olen sõitnud bussiga, mis sõidab vesinikuga. Ja see oli hästi vahva lugu, me olime Hollandis jälle, oli õhtune aeg, oli november, väljas oli hämar ja meid viidi vaatama ühe linna bussiparki. Mõtled, et nagu kui põnev saab olla bussipargi vaatamine. Mina ka ei arvanud, et bussipargi vaatamine on väga põnev elamus. Aga me olime natuke juba väsinud, absoluutselt. Me olime natukene juba väsinud ka ja siis, kui te olete mänginud neid virtuaalreaalse mänge, kus teil on prillid peas. Ja ma olen mänginud mitu korda, mul on kodus olemas. Et see tunne, mis seal tekkis, oli see, et ma olen ka sattunud sellisesse mängu. Sellepärast, et seal ei olnud lõhna. Et kui te mõtlete nende busside ja autode peale, mis meil on eriti talvel see tossu peale, mis tekib, siis seal ei olnud mitte mingisugust lõhna ja seal ei olnud mitte mingisugust heli. Ehk siis see tunne oli, et selles mängus on nagu heli välja lülitatud. Et seal oli puulehed, mis krabisesid mööda asfalti. Ja siis me kuulasime, kuidas meile seda vesiniku juttu seal räägiti ja siis ühel hetkel giid ütles või see, kes meid seal vastu võtsid, astu eest ära, et buss on su selja taga ja buss oli umbes meetri kaugusel minus selja taga. Kas te kujutate ette, et Tallinnas need suured linnaliini bussid tulevad su selja taha nii, et sa ei tunne lõhna ja sa ei kuule mitte midagi? See on võimatu Tallinnas. Hetkel on võimatu. Et see oli... bussid, siis saavad teised jumpscare'ida. Et sellest vesinikust, mis sa saab siis seal meretuulepargis teha, mida me ise ei vaja elektrina, siis see võlus mind. See idee, et sul saab olla transport nii puhas ja nii vaikne, et sa seisad, sa kuuled lehekrabinat, aga sa ei kuule seda bussi, mis su selja taha tuleb. See on natuke imelik. Aga tegelikult võiks ju niimoodi minna. Et ma ei tea, kas te päiksest teile ka räägitud on? Ikka. Ja et siis päikesepaneelid, tuulepaneelid, nagu me õppisime täna, tuul ei kao mitte kunagi ära. Tuul on siis ka siin, kui meie ei ole. Meie asi on sinna vahele panna tuulegeneraator ja sellest see energia ära võtta. Et see energia on iseenesest nagunii olemas aegade algusest aegade lõpuni. Et kui me võtame selle elektri sealt, selle energia ära, siis me saame kasutada selleks elektriks, millega me siin igapäevaselt toimetame, aga me saame sellest teha ka vesiniku, ehk siis meie saame ka jõuda kunagi, kui teie olete suured, lõpetate põhikooli ja gümnaasiumit ja lähete ülikooli, siis teie saate juba elada selles maailmas, kus on kas elektriautod või siis vesinikubussid ja autod, ja vesinikubussid autod, kus ei ole heli ega halba lõhna. Siis peab ju mingisugused häired seoses kandma, et mingi buss sinu taga astu eemale. Kusjuures seal Hollandis nad ütlesid, et nad tegidki need bussid alguses sellepärast, et inimesed tahtsid hommikuti magada, et esimesed bussid neid üles ei ajaks, tahtsid hästi vaikseid busse. Mina mõtlen ka selle peale, et kui sa neid ikkagi nagu üldse ei kuule, aga võib-olla me harjame kuidagi muud moodi ära, et me oleme täna harjunud sellega, et bussid teevad häält, võib-olla me harjame ka ära sellega, et bussid ei tee häält. Õige. Nii, veel küsimusi mulle.